Whakarongo rā, whakarongo rā, whakarongo ki te pūkenga, ki te wānanga, ki te reo, ki ngā kōrero heke mai ki a tātou o ngā pūkōrero nei. Ruku atu rā ki te rētōtanga o te kōrero, o te kaupapa, o te wheako, o te akoranga, o te mātauranga, hukea, hukea nei. Nau mai rā e ngā kura huna ko te reo tātaki ko te karanga nei. Huakina rā ko te whatumanawa kōmirimiria, hei. Ara whakatipu, ara whakatau, ara whanake, ara whakamārama i te ao, ara ara hī, ara ara hā, whakarongo rā, whakarongo rā, whakarongo rā. Tēnā rawa atu koe e tōku tuakana, e te kaihautū o Te Reo me Ngā Tikanga mō tō iwi, mō Ngāti Kahungunu, te kaihautū o Kauwaka me ngā tini kaupapa e kawea nei e koutou, ā, me ngā tini kaupapa e tautokohia nei e koe, e koutou, ā, ngā mahi o wā tātou hoa huri noa i te motu. E mihi kau ana ki a koe. Tēnā koe. Tēnā koe, nau mai e hoa, kia ora. E, ā, tēnā hoki koe i whakaae kia, kia hau mai ki roto ki tō koutou whare, ā, yeah, mō tēnei kaupapa o Pūkōrero. Nau mai, nau mai. Nā, ko te kaupapa hei, hei, hei āta wānanga mā tāua, ā, i te, i te rā nei, ā, ko tērā mō te tikanga. Ngā tikanga o tuaukiuki, o ngā tikanga i heke mai ngā mātua tūpuna, tae noa ki a tātou i tēnei rā, ngā horopaki o tēnei ao hurihuri nei, ā, ka whai wā, ka whai pānga, he aha ngā tikanga e tika ana. Ā, engari, tēnei, tēnei ao Māori o tāua, tēnā, i tupu koe i, i roto i te mātatorutanga? Kāore, kāore. Ā, i whānau mai au ki, ki Ahitereiria, ā, i kuraina au ki reira, pakeke mai i reira, ā, ā, nō te huringa ki te 17 tau, ka neke mai au ki Aotearoa nei, nō reira, Kāore au tupu mai konei. He aha i tō mai i a koe? Ā, ko taku kōingo tonu ki te ako i taku reo ā, me ngā tikanga, ki te ako i, i te ahurea, e, i te ahurea, ā, ki te ako i taku tuakiritanga Māori. Koira te kaitō i a au ki Aotearoa nei. Nā reira, i roto i a koe, i a koe e tupu ana, i Ahitereiria rā, i te, i te pāpaka nui a Māui. E mai anō i a au e pakupaku ana, mai mai taku kōingo ki te... O kia pono te kōrero, ahakoa ko hau tētahi tangata mutunga mai o te koretake ki te haka, nā haka whakataetae matatini nei tāku e mea nei, ā, nā, nā te haka au i, i, i kite tuatahi ai i te, ahua, i te ahuatanga Māori, ne? Mm. Nā, ngā, nā ngā mahi kapahaka nei, e rima pea aku tau, koirā te tīmatatanga mai o te kōrori o, taku, o te koingo ki roto i taku puku. Uh, nā te haka, uh, nā, te, nā taku pai anō hoki ki te whakapapa, mm. uh, ki ngā whakaahua o ngā kuia me ngā koroua, a, ko tae mai koe ki taku whare, kua kite koe i te pātū uh, hunga mate e hia nei. Engari koe rā pea, koe rā ngā, koe rā ngā kai uh, kukume i a au ki te, ki te ao Māori. Ko te haka tuatahi, ko te whakapapa tuarua, tuatoru ko ngā kuia me ngā koroua nei. Nāwai ka kaumātua haere koe, ka 17, nāu anō te whakatau, ei, ko te hoki au ki te kāinga? Āe, i, ko taku waimaria I tae atu wētahi o ngā, o aku koroua i te taha ki taku pāpā nō roto o Ngāti Rangiwewehi nei, ā, i, arā, i tae atu rātou ki Piripane ki te hararei me ā rātou mokopuna me ngā tamariki, ā, ka mutu he, he whānau kōrero Māori tērā, te whānau Waaka o, o Ngāti Rangiwewehi. Ā, koirā ngā mea i kī ki aku mātua, ā, he pito mata kei roto i te tamaiti nei. Ka mutu, mōhio tau i a au e pakupaku ana, ka, ka titiro mai ētahi, tē whanokē, tē rerekē o te tamaiti nei, āhua rerekē nei. Engari ka, ka mea ngā koroua nei ki taku pāpā, he pito mata nui kei roto i tērā tamaiti me tuku kia hoki ki Aotearoa. Engari, ā, ka mutu, i, i taku hokinga mai konei, i hoki mai au te taha ki taku whaea nei, ki Kahungunu, kāre au hoki ki roto o Te Arawa. Ā, e, ka mihi mai wērā koroua ōku i roto o Te Arawa, ka mea mai ki a au, ā, ka pai i hoki koe ki roto o Kahungunu. Mēnā koe i hoki mai ki roto o Te Arawa nei, kāre pea e rite tō, tō eke pērā i a koe ka haere ki roto o Kahungunu. He, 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 he nui rawa nō ngā ture, nō ngā kawa, nō ngā aha o Te Arawa. Āe, āe. Nā rāua tērā kōrero ki a au. Āe, āe, me te mea hoki, mārama ana ki ngā āhuatanga e pā nei ki ō tāua hoa. Āe. Wērā tikanga, ana, hei, hei, hei kai mā tāua i te pō nei, wēnei, oh. wēnei momo tikanga. Nō reira, ka, ka hoki mai koe ki, ki Aotearoa nei, ki, ki roto o Kahungunu, ana, i pēhea tō ruku? I ruku ki ngā wānanga reo, i, i, i aha rānei, i noho rekereke ki ngā, ki ngā kaumātua kuia? I ako au i te reo ki te whare takiura o Te Aho a Māui i Ahuriri nei. Mm. He nui ngā kuia me ngā koroua o reira i tērā wā, ngā kaiako nō, nō roto Ngāti Porou me Tūhoe, ā, ko Materoa, ko Hīria, ko Tuahine Northover mā, koirā ngā koroua, ā, ngā kuia koroua o tērā wāhi. Engari, ehara i te mea ko te, ā, ko taku ako i te reo i reira anake, ā, I kaha anō taku karore i te motu ki ngā hui, ka noho ki ngā kaumātua, ka noho ki te mātakitaki i ngā mahi i runga i ngā marae o te motu, pēnei ngā Koroneihana, te hui aranga, i tae au ki tētahi hui aranga kotahi nei, nā hui a Te Hāhi Ringatū ki roto o Ruatāhuna me Ruātoki, ngā Koroneihana, ngā poukai, ngā Nō reira, ngā āhuatanga o ngā iwi, hara i te mea o Kahungunu nahi nei. Engari ko taku waimarire ko te ako ki raro i, i ēnā, i ēnā kaumātua, ā, nō te, e rima tau pea i konei, ka hou atu au ki te, well, ehara i te mea i hou atu, ka pōhiritia ahau ki roto i te panekiretanga o te reo, i te rangapu tuarima. Ana, kei te mōhio tāua ki te āhua o wērā koroua tokotoru nei. Mārama pai ana. Āe. Nō reira, ka ruku ki reira, ka tino ruku i te ruku o te kawau, ā, tae noa ki te matapunenga anō hoki, nē? Āta ruku ki ngā kaupapa? Āe, ko te matapunenga he, he kaupapa anō tērā, ā, i kawe ake ai i a mātou ki taumata kē i roto i te, i te tapu me te hōhonutanga o te ao Māori. Nō reira, tino, kua, kua 19 tau au i konei ināianei, i Aotearoa nei, engari ko taku tino maringanui, ā, ko te rangatira o aku kaiako. Mm. Nē. Me taku tino rongo, taku tūtakitanga tuatahi ki a koe, āna, i roto i ngā tau kua noho hoa tāua, kua kite au, e, me taku rongo, ō whanonga, ō mahi, ō uara, ō, ō kawenga, he, he, he kaumātua. Yeah? I heke mai ngā kaumātua, ka kite, ka tau te manuhiri ki tō kāinga, ko koe tērā ka puta mai ki te, ki te, ki te pōhiri, ka, ka wehe i tō kāinga, ko koe tērā kai te hari i au ki te, oh. ki te kuaha. Wērā momo āhuatanga, me uaua ka kitea i ēnei rā, i te, i te nuinga o ngā tāngata. Arā anō ētahi e kawe tonu nei i ēnei āhuatanga, i ēnei tikanga, engari, e, me tino mihi ki tō, ki tō kawe, ā, ki tō pupuri, ana ināianei wā kau te mahi o Kauwaka te, te whakatairanga, te whakakōrero i te iwi, te, te āta ruku, te āta werowero i ēnei tikanga mō tō tātou ao o nāianei. Nō reira, he aha, he aha i nui ai ēnei tikanga ki a koe? He mea nui ki a au, nō te mea he nui ngā tikanga i whakatōngia ki roto i a au e, e ngā kaumātua rā. Ahakoa kāre au i whānau mai ki konei, kāre au i tupu ake i runga i tōku marae. Kia pakeke nei, katahi anō au ka, ka hoki ki tōku marae. Engari, mai, mai anō i a au e tamariki ana, ko aku mātua, ko aku kuia me aku koroua, te tohutohu i a au, kia pai ki te tangata, kia mm. manaaki i te tangata, kia kauanuanu te tangata, kia whakaute i te tangata. Uh, ngā tikanga iti noa iho nei, pēnei te tuku i te manuhiri kia kai te tuatahi, pēnei te tuku i tōu moenga hei, hei takotoranga mā te manuhiri, a ko mātou ka moe ki te rūma noho, uh, te mahi tī, te mahi kawhe, nē, ērā Ngā mea tikanga. iti nei, e. Āe, moro iti noa iho nei, Engari engari he nui nui. te pānga. Āe, e, ka nui mutu, te koe, hua. koirā ngā, ngā tikanga kei au tonu i tēnei rā. Nā Mereana Pitman te kōrero i te tau kua mahue ake nei. Ko tana kōrero, ā, kei te kaha rawa tā tātou ā, whakaora i te reo, kua parea te tikanga ki rāhaki, nē? Maumahara au ki tērā Ā, kōrero i maumahara te reo koe, nē? ki tua, nē? Āe. Ka mea, ka mea, he aha tā tātou hei whakarauora i te tikanga, i te tikanga e ngaro nei. Kia tika tā tātou manaaki, nē, tā, te manaaki a tētahi i tētahi, te reo me ngā tikanga e haere tahi ana. Mm. Ko ētahi tikanga kei a au, e maumahara nei au, e, ko taku pōhēhē e mōhio ana te ao ki ērā tikanga, nē? E, me te Māori noa, noa o te noho, ah. ehara i te mea ka āta mahi, hono, Āe, koe, e, ka mutu, ka āta whakamāramatia atu e hau ki aku hoa mahi konei, ka titiro mai ki a, ki a au, kua mōhio tonu au, ā, katahi anō wērā taringa ka rongo i ēnei kōrero. Mm. Nō reira, koirā au e kaha nei ki te whakairi kōrero ki tā mātou uh, whārangi pukamata. Mm. Engari he nui ngā tikanga. Ka mutu, ko taku pai, ne, he rite au ki te arewhana, ko aku mahara nei. Kei te maumahara au ki te rā i ako ai au i tērā tikanga. Ah. Kei te maumahara au ki te rā i kōhetengia ai au, he takahi nōku i taua tikanga. yeah. E, e, e koera nā akoranga, uh, yeah. i te maunga, i, i te maunga o te iro, ne? Oi, ko, kore ka mauroa kia, uh, and kei te maumahara ki te rā, ki te wā, ki te hui, ko i ako ai au i tērā tikanga. E, ne. E korua ko Tātai Henare, he, he, he pērā tēnā tangata. Oh, he. Tēnei rārangi o tēnei karakia i whakamāramahia e tēnei tangata. E, korua, korua. Well, he painga ōna, engari ētahi wā, ha. Yeah, yeah, tērā te maumahara. He taharua, nē? Nō te mea kāre taea te wareware, koira tētahi mate nui. Ka Āe. maumahara au, ā, he monoa. Ah, well, he taonga kei a koe, e kara. Nō reira, ētahi o ēnei tikanga, me, me, me kōrerohia ētahi o ngā mea moroiti nei, uh, i te mea he pānga nui, ana, he, he uara nui kei muri. Wēnei āhuatanga o te manaaki, you know, te, kia kaua e haere ringa raho atu ki te, ki te kāinga o, o wai ake, haria atu he kai. Ā, wērā momo āhuatanga, he aha ētahi o ngā āhuatanga ka mahi noa koe, engari kei te kite koe kāre i te tino kawea whānuitia? Ko tētahi mea nui ki a au, ki te tae mai he manuhiri ki tōku kāinga, nē, me whakarangatira, me manaaki, me tiaki, ā, me whakamanuhiri, nē, he mea nui tērā kia, mēnā au e mōhio ana, e haere mai ana he manuhiri, mēnā, mēnā kei te pō, kua whakakāngia au ngā rama katoa, kia rite taku whare ki te rākau Kirihimete, nē, te muramura. Ā, tērā, tērā. Kua haere au ki te huaki i te kēti. Pēnā au ka rongo i te taenga mai o te motukā, ā, ka, ka rongo rānei i ngā takahanga waewae i te, ki taku whare, kua puta au ki te whakatau. Kāre au te tari kia pātōtō rawa rātou i te kuaha ka tū atu ai. Mm. Kāo, kua, mm. kua āta puta atu au ki te, ki te tūtaki ki a rātou i te, i te makeretanga mai i te waka, ā, kuhu noa mai. Yeah. Tae mai ana he manuhiri, ka, ka tukuna au uh, ngā, ngā, ngā wāhi papai katoa o te whare ki a rātou. Mm. Te nohonga i te tēpu kai. Ne, nō te mea i a au e tamariki ana, ko te wāhi noho o taku matua, ko te ūpoko tonu o te tēpu. Mm. Kore rawa atu mātou i noho i tana tūru, i te ūpoko o te Kore tēpu. rawa, yeah. Ne? Engari, ināianei kua tukuna ki te manuhiri. Kua ako au i aku tamariki, kaua rawa tātou e kai kia kai rā anō te manuhiri. Mm. Ā, ana, inā wehe te manuhiri, kua haere au taha i a rātou. Mm. Ne? Kua tatari au kia taraiwa atu, kia pai ai taku kūpai ki a rātou, mm. katahi anō au ka hoki ki, uh, ki roto i te whare. Nā, ka tino, e, ka hoki ngā mahara ki ngā kaumātua, ki ngā kuia, ka pērā rātou. Ah. E, e hia kē, wa tāua hoa, wa tāua whanaunga, he kōrero ao rātou, ah, ia, i taku wehenga i te kāinga o Nan, ko ia tērā ka tū ki te, ki te tūnga waka, ka, ka pōhiri atu ki a mātou, hā, tae atu ki te mutunga o te huarahi. Ā, kātahi rā ia ka, ka hoki atu ki roto. Nō reira, wēnei āhuatanga, e, he, he Māori noa. Kei te pērā wā tam, tamariki? Uh, hmm, hmm. Ka āhua pukuriri i ōna wā. yeah. Hea, hmm. hea mātou i mate, hea mātou i mate ki te tatari, kei te hiakai mātou. Ko hau kei te mātou, tat, me tatari rā. Engari ko te āhua hoki o te kai, nē? Ahakoa tae mai he manuhiri. Ki te tae, ki te tae ōhia mai te manuhiri, nē? ki te tae, ki te puta noa mai te manuhiri. Kāre haha ki a māua. Mm. Te haere ki te, te, te pāka chalk, tangohia mai he mīti, me mahi kai. Me haere ki te, me haere ki te toa ki te hoko kai. Yeah. Ina kaua rawa koe e mea atu, oh, kāre hea, kāre he paku ahi konei, ka, oh, kāre tērā e pai. Mm. Ako, he aha? He Maumahara tōhi, he nei. tī, he aha nei? Ai, ngā kōrero, tētahi o ku kuia, actually te, te kuia o tōku kuia, i te kōrero ia uh, mō tōna pāpā. Ana, tā rātou huarahi i uh, Mahinepua, i Whangaroa rā. Mm. Ana, ko tā rāua, rātou whare kei, kei konei, ana, ko te huarahi, ā, piki rawa i te, i te maunga. Ka rongo i tētahi waka, i tētahi kōneke, i tētahi hōiho, aha rānei, ka karangahia, ahakoa ko wai, ehara i te mea me mōhio rawa ki te tangata, ka karangahia. Ataahua ka, tērā. Ka meatia katoa ngā kai, e, iwi pōhara tēnei i, i tērā wā, Mm. ehara i te mea he nui ngā kai, engari ka meatia te katoa o ngā kai ki te tēpu hei kai mā te manuhiri. Yep. Ana, wehe ana te, ma, te, te manuhiri kātahi rātou ka kai i ngā, i ngā toenga. Um, ana ka pātai atu au ki a ia, well, mena, you know, i te, i te korero mō ngā āhuatanga o te ao, mō ngā āhuatanga o te whakatupu mokopuna. Ana, mena he, he kurahuna tāu, mena he tohutohu, he ōhākī tāu, uh, ki, ki ō mokopuna, he aha tērā? Ana, ko tāna, um, be kind to people, invite them into your whare and give them a kai. Yep. Koina no. Ana, ko te taumata o te manaaki tērā, nē? He, and koira, koira taku akoranga ki aku tama. Mm. Kia kind ki te tangata. Yeah. Kia takahia rawatia koe, katahi anō koe ka kino atu. Engari, he, he pēnei tāu e kōrero ana, te hora i te huhu o te kai. Ahakoa he aha kei roto i tō pouaka makariri, horaina. Ahakoa tō mōhio kāre e pau i te manuhiri, ko te, ko te mea nui kia horaina ngā kai katoa ka tareke e koe, nē? Kaua e āta kau te haere, oh, e whā manuhiri wēnei, kia whā ngā tōtiti, kia whā ngā hēki. Kāo! Ehara tērā i tā te Māori tikanga. Ka hora koe i tāu, i, i ngā mea kei a koe. Ahakoa tōhi mai, tī mai, maero mai, ā, engari, ko tētahi atu āhuatanga e tino stickler nei ahau, ko te, ko te whakatau i te manuhiri. Mēnā he manuhiri E tū. kua tae mai ki te kai, kua tū atu au ki te whakatau i a rātou ki roto i te whare. Nē, me koe, he ātaahua wērā tikanga. Mm. Mēnā he reo, ā, kore reo Māori, ā, tō te manuhiri rā? Oh, ka... hei, hei aha noa iho pea. Anō nei kei te kōrero noa iho ki te hau. Engari mēnā he manuhiri kōrero Māori, yeah. kua tū atu au ki te mihi ki a rātou. Uh, te whakamahana i ngā perēti. Yeah. He pērā anō aku, a, aku kaumātua te whakamahana i ngā perēti ki roto i te umu, nē? Hū, bougie katoa. Te horanga o te kai, kua mahana. Right. Mahana ana ngā perēti. Right. Nē? Engari, ehara i te mea, ehara i te mea ko aua tikanga anake rā tāku e, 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 kawe e araha nei. Mm. He nui ngā tikanga e ārahi nei i a tātou i roto uh, i a tātou mahi mm. rā atu rā mai, ne hā? Mm. Pēhea nei? He aha ētahi tauira? Ā, ko te, ko, ko te pai ki te tangata, ko te tiaki i tōu anō tapu, me te tapu o te tangata tētahi mea nui ki a au, nē? Mm. Kia kōrero tāua mō te tapu, i te mea, āe, ka, ka whiua whiua haere tērā kupu ki ngā tōpito, engari, tēnei mea te tapu he mea kua āta, oh, ki tāku e kite nei, kua tānoanoa haere uh, mm. i roto i ngā tau. Um, maumahara, oh, mai, mai taku tamarikitanga, rāua au e whakaae kia pāngia taku upoko e, e wai ake. Maumahara au, ka tohe au, ka whawhai ki ngā um, Pākehā i te kura i haramai i pēnei noa ki te, ki te mātenga. Me taku, taku rikarika ki taua āhuatanga, ā, nā runga i te mōhio ki te tapu o te, o te mātenga. Um, engari ētahi atu āhuatanga, he aha ngā mea e, e kitea nei e koe? Kei te āhua pea, nē, ka, e, ka kata noa au i te mea ko ētahi o ngā, ki, o ngā, o ngā tikanga e kauhau nei au, uh, kei te takahi anō hoki au e ōna wā. Mm. Nē? Pēnei te... O, haere au kia, kia mirimiringia mai ahau, ā, mm. kāre he mirimiri tua atu i tērā i te mirimiringa o te pane, nē? Ai. Engari, oh. well, ki au nei, mo te, mo te, he, he rite ki te tapahi um, makawe. Ah. Ka āta, ka noho au ki te tūru rā, ka āta Hirihiri, ka, ka tuku ahau kia pā te tangata ki, ki ōku uh, makawe. Koe rā pea. Me te, me te mea, mutu ana te, te um, kukuti makawe, tōku mauri hoki mai ki a au. You know, wērā momo āhuatanga, ehara i te mea ka haere poka noa, nō reira, āe, ka pā o ētahi ki, you know, ki te mātenga, engari, he wā anō āna ka āta whakarite. Me wehi ki te tapu. Engari kāre au e mataku i te tapu. Mm, kia kaua e noho hei kaipatu i a tātou, hei kaiwhakamataku. Āe. Nō te mea, kei a au anō ngā, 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 ngā taonga me ngā, me ngā kura, ngā kura tawhito a te Māori, nē? Hei, hei, hei tāwharau i a au me aku tamariki. Engari, Kia kōrero nei tātou mō te tapu me te noa, ko ētahi pēnei te haere ki te wharekai nei, kāre au e pai kia pāhingia te pereti kai ki runga ki taku upoko. Oh, no, no, no. E. Pēnei i a mātou i koneki nei, tōna rua wiki ki muri, ka tae mai te Kīngi Māori i konei, ana, ko hau tonu te mea ki ngā waiter, homai te kai, māku e hoatu, nē? Kia kaua e tūpono ka... Āe. Rite tonu taku mea atu, homai, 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 māku e hoatu. Āe. Kia kaua te kai e pāhingia ki runga ake i ngā upoko o ngā tāngata. Āe. Ko, ko wērā, ko wērā mea. Uh, engari, eh, he, he rite tonu taku uh, kōrero ki aku tamariki mō te tapu. Pēnei, ko tētahi āhuatanga āhua mea nei au, he tikanga nā ngā tāngata o ngā, o ngā moutere o Te Moana-nui-a-Kiwa, nē? Mm. Ka, whaka, ka, ka whakanuia nei te tangata, uh, Kua meatia he Ka reia. mekameka, ka reia ki te mekameka tiakarete rare nei. Ai. Arā, ka haere au ki ngā rā whakawhiwhi taonga i, i tō rāua kura. Kua kite au i ngā mea o ngā moutere e, e kawe nei tā rātou tikanga. Ai. Otirā, e, e uta nei i ngā mea nei ki runga i ngā tamariki Māori. Mm. Ka mea atu au ki, ana, ka, ka pōhiritia ahau hei kaikōrero ki te kura nei ki tētahi o ngā rā whakangungu kaimahi. Ka puta i a au aku whakaaro. Ai. But he tapu te māhunga. Mm. Kua mea atu au ki aku tamariki, kaua rawa kōrero e tuku i te tangata Kia uta i tērā mea. Ki runga i tō upoko. Ki runga i tō upoko, ne? Mm. Engari i whakamārama atu au ki ngā kaimahi, koinei te tikanga a te Māori. He aha te mate o te hoatu noho ki ngā ringaringa? Ai. He aha te mea e takahi ana i tāu na tikanga, engari ko tā mm. koutou tikanga kei, kei te tānoanoa i tāku. Mm. Oh, uh, pai hoki ngā, ngā, ngā putiputi rānei, you know? He nui mm. ngā momo rei. Engari kaua ko te kai. Me, me tiakari te raro, yeah. Engari hari te mea mea nau, me takahi i tērā whakaaro, no te no. mea e ahu mai ana i tētahi. He mihi, he aroha nui, nui ne? kei roto, ai. Engari he nui, he whānui aku whakaaro mō te tikanga. Ā, tae noa ki ngā tikanga i runga i ō tātou marae. Kāre au e māia ki te, ki te kī he tikanga Māori tēnei, ne? Uaua ana ki au tērā. Mm. Ne? Te, te kī, nā te, nā, nā Māori katoa tēnei tikanga. Yeah. Ne? He tikanga nō tēnei marae i whakatakotoria e ēnei kaumātua. Ētahi, āe, heke noa mai. Ah. Ā, engari, you know, ko pērā hoki au, kua, hari te mea he tohe, engari he taupatupatu ki ētahi o ōku, um, you know, mō te um, tuku i wā tātou mate ki te urupā, tēnā i te tahu, ki mm. te ahi, tuku atu ki a Mahuika. Ā, mea mai, mea mai ētahi, oh, hara tērā i te mahi Māori te, te tuku ki a Mahuika. Ka ko te tikanga, ono putu te, te hohonu, me, me tanu rawa ki te urupā. Tahi au ka pātai, oh, pēhea mō ngā tōrere? Kihai i tuku ono putu ki, ki raro, i tuku kē ki ngā ana, tuku kē ki ngā rākau kia ngahoro rawa um, te kiko ka tahi. You know, he tikanga hou tērā, Ā, pēhea tēnei tikanga hou kua kī pai wā tātou urupā i ānei? Well, koira te kōrero a te matua tangata, Te Kooti Arikirangi i roto i, i tāna uh, pinepine te kura, ne? Ko tētahi rārangi kei roto i tāna nei, e kī ana, kimihia te aro o te tikanga e pai ai te noho i te ao nei. He nui, he nui ā tātou tikanga uh, ka, ka uaua nē, mm. i ēnei, i ēnei rā nei. Ana, ka titiro atu ki ō tātou urupā, kāre he wāhi hei whakatū whare mō, mō ngā uri. Kei yeah. te pau haere te whenua. Ne? Nui ake te whenua mō te hunga mate ah. tēnei te hunga ma ora. Ka nehua ana koe, kotahi reanga, kua warewarehia koe. Mm. Ko hau kei te kite, ko hau te mea haere ki taku urupā i Waimārama. Ko au e kite ana i ētahi, i ētahi takotoranga kāore anō kia toro e tētahi mō te hia tau nei. Mm, aroha nei. Tahi reanga, kua warewarehia koe. Rua, rua, rua reanga, kua kore tō kanohi e mōhiotia i te pātū o tō whare tipuna. Toru reanga, kua tangohia mai koe, kua, kua whaka, kua meatia anō tētahi. Māna ko ngā mea rongonui rawa atu, nē? Nō reira, koe, koirā te, ko ngā tikanga nei, nē, ko te kawa hoki, he huinga tikanga ka whakatapua. Āe. He nui ngā tikanga. Ana, ki te tiro ki tōu iwi me tōku iwi, e hia nei ngā rerekētanga, mm. ā tikanga nei, ā kawa nei, yeah. i waenganui i ō tāua iwi. Te whakaeke i te marae i te pō, nē. Māmā noa iho tērā, nā, you know, ko, ko tā mātou, kaua e waiho i te manuhiri kia maka, makariri, a roimata kia maroke rānei. And I, I think ko te, ko te mea e ngaro ana, o, o, ko tāku whakahau ki aku tauiri, ki aku tauira i konei me aku whanaunga, ka mea tau, ko te mea nui kia mōhio koe ki te take i pērā ai tō kawa, i pērā ai te tikanga i tōu marae. He aha i tika ai te tikanga? He aha te why? Ne? Mehemea koe e mōhio ana ki te wai, Wai Pākehā nei. Ia, te wai Pākehā, WHY tāku e mea nei. He aha i pēnei ai. He aha i pēnei ai tō kawa. A kāti, kei te mōhio koe mm. ki te takenga mai o tō kawa, kei te mōhio koe he aha i pērā ai, ka taea anō te whakamārama ki tō manuhiri, mm. arā, ki te takahi, ki te werohia mai koe, kua mea atu koe, koinei tō mātou kawa, i pēnei nō te mea tataratarara. Yeah. And koira tāku uh, whakakipakipa i te iwi Māori. Mm. Ara, kei te mārama ki au nā tikanga i roto i te Tai Tokerau, kāre tuku i te manuhiri kia tatari. Mm. Kāre pēnei i konei, ētahi wā wha, kā whā hāora, kā rima hāora e tatari ana i waho i te marae. Mm. Kia mutu ngā pahupahu a tērā ope. Mm. Katahi anō koe ka tukuna kia eke ki runga i te marae. Engari anō, i roto i a koe, ah. Me te mea hoki, he, he painga, he mate anō kei roto i ia momo, ā, i roto i a mātou, ētahi wā, hūiki katoa. Kei waenganui, i, i, rere ana ngā kōrero a te kaikōrero, rere pai ana, rere pai ana, katahi ka rere te karanga, oh, he pito kōrero ka hokia, ana, ka hau mai te manuhiri, kua, kua whati, kua wāhi whati oh, tērā yeah. kōrero. He uauatanga anō tērā engari, you know, i roto i a mātou, oh, he aha te matua? Oh, ko te manaaki te manuhiri. Ah, yep. koira te ara i whai ōku tūpuna, yeah. e pērā ai. Ah, ki te whakaaro uh, i, i waenganui i a koutou, ko te whakamana i te kaikōrero i a ia e kōrero ana. Yeah, kia kau, kei, kei whati ngā kōrero. Aua. Ina au te tiro ki tēnei mea ki te tikanga, he taha tangata, he taha atua ki a au nei. Ko te taha tangata is common sense. Ētahi tikanga purely... Kau e noho i tō tēpu kai, ko tō tau me te kai. Kau e mau hū ki roto i te whare nō te mea ka paru i a koe te papa. Ahakoa i kōrero mai nei ētahi ki a au mō ngā atua, mō ngā aha nohea, mō ngā aha nohea. He mārama tērā ki a au. Ko ētahi, āe, ko te taketakenga kei roto i te tapu, nē, me ā tātou kōrero tuku iho. Engari ko ētahi ki a au, mārama ana ki a au, nē. Pēnei taku kōrero mō te katihanga o te kāwhena i mua i te aranga mai o te rā i te rangi nehu. Kua kite au i tēnei āhuatanga, nē, kua kite au i tēnei āhuatanga. I Ruātoki tēnei, nē, ā, i tētahi tangihanga i Ruātoki, i, i hoki mai te tama a te tūpāpaku i tāwāhi. Ka aroha atu te kuia nei. Ko te kuia nei he kuia whai mana i roto o Ruātoki, ko Te Uruhina McGarvey te ingoa o tēnei kuia. Ka aroha atu tērā kuia, ka mea, Taihoa e taupoke i te kāwhena. Kia tae mai tēnei mokopuna. Āe, well, kia, kia pai e tana tangi, nē, ehara i te mea me, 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 me taupoki i mua i te aranga mai o te rā. Waiho kia tūwhera ana mō tētahi wā, ā, kia āta tangi ai ia. Ā, ka kite au i ngā koroua o Ruātoki nei. Ka tae ki te wā e taupokingia ai te kiri rākau, he ope e tatari ana i te, i te waharoa te marae. Ka nui te auē a te whānau. And kei te mōhio tāua ki tērā āhuatanga nei, e rere ana tēnei mea te, Tērā wā, he, te tangi, he tino wā. Yeah. te kangakanga, te auē, te hāparangi, te apakura, te kūrepe, te, te tīwaha, te aha noa iho. Ka kite au i ngā koroua, ā, kāre tēnei e pai. Ā, Nō te mea kua kei te kitea e kitea. te, e te marea, yeah. I reira, i reira au ka mārama ki te hōhonu, ki te, ki te He hei tika o pērā tērā ai. tikanga. Yeah, yeah. Kaua e Mahi ā tuku. matawhāiti, ā whānau nei. Āe, tūmataiti. Āe. Ana ka mea ngā koroua nei, nō te mea kua 10 karaka kia hoki pea i te rā nehu, ka mea ngā koroua, oh, kāre tēnei e pai. Nē? Nō reira mārama tērā ki a au. Taupokina te kiri rākau i mua i te aranga mai o te rā, kia tūmataiti ai te whānau, kia pai ai tā rātou auē, tā rātou kohukohu, tā rātou whakahāwea, tā rātou aha noa iho nei. Nō reira, koe rāu e mea nei ki ētahi, ahakoa ka noho ētahi ki te kimikimi i tētahi tikanga mutunga mai nei o te hohonu rētō tapu atua nei, ētahi wā, mārama ana. Pēnā hoki mō te, mō te tū a te kirimate ki te, ki te whaikōrero. Ā, i ētahi wā, mai, tēnei ao hou, tēnei ao hurihuri, tēnei ao tū wehewehe, ko te nuinga o tātou e noho ana ki wāhi kē, kāre i te noho i te papa kāinga, i te pā rānei. Ā, nō reira, ētahi wā ka hoki atu mō te hui mate, ā, ko te whānau tonu e tū ana ki te kōrero, engari ka kite i te uauatanga o tērā i runga i a rātou, ka kite i te, i te hopo, ka kite i te hotuhotu o te ngākau, kāre pea e rere pai ngā kōrero, kāre pea e kawea, ka kitea, ā, koia pea te take me, me noho ngū ngā, ngā kirimate, ā, waiho mā te taumata, mā te paepae e, e kawe i ngā kōrero. Anō ka kite i te wai, ka kite he aha i pērā ai. Well, nō te mea kāre te tika o whakaaro, nē? Mm, oh, e, ka, ka mutu, e aroha ana au ki ngā mea e tino mate nei ki te kōrero, e tino mate nei ki te karanga, nā te kore o wētahi atu, nē? Mm, mm. Engari, ko tāku ka āhua hōhā nei, ko ngā kirimate whānau pani ka tū ahakoa e hia nei ngā kaikaranga, e hia nei ngā kaikōrero. Āe. Yeah, yeah. E, ko te kōrero mō tērā momo, he waha pīrau. Mm. Koira te kōrero mā Te Wharehuia. I ia, I ia wā ka kite au i te kirimate i te whānau pani rānei e tū ana i te kōrero, ahakoa he tangata atu anō kei reira, ka mea atu, ah, tēnei waha pirau hoki. He aha i waha pirau ai? Nō te mea kei te kōrero koe mō tōu anō mate, nē? Kei te kai koe i tōu anō mate. E tika ana ko tā te kirimate he noho, he tangi. Well, koira te tikanga e mōhio ana au. Kāre e mōhio mehemea kua horapa tērā ki roto i te ao Māori whānui. Koira tāku i kite ai, yeah. Kua kite au i roto o Tūhoe me Te Arawa ka whakanohoia te tangata. Kua kite au i te marae o Ngāhine i Ruātoki ka tū mai te koroua nei he, he tuakana, he taina rānei nō te tūpāpaku. Tere tonu te whakanoho a ngā koroua o Ngāti Tāwhaki i a ia. Tau atu koe ki raro. He kirimate koe. Kua kite au i tērā i roto o Te Arawa. I Kahungunu nei kua āhua ngaro haere tērā tikanga. Nā ngā hāhi tonu anō hoki i pērā ai. Āe. Kei ngā hāhi ētahi tikanga e tukituki nei ki ngā tikanga Māori, nē? Oh, nui tonu, e. I roto i a mātou anō hoki. Āe. Āe. Engari ērā āhuatanga, yeah, tēnei ao nei, kua kite hoki au, oh, kua wheako hoki au, ā, i muri au e, e whakarite ana i ngā kai, tapatapahi mīti ana, ā, ka karanga mai tētahi o ngā kaikaranga, ngā kuia, haramai boy, haramai ki mua! Āta horoi ringa, oma atu ki mua, Ae! Noho atu, he manuhiri kei te gēti. You know, tērā wāwāhitanga o te taha noa me te taha tapu, ā mua, ā muri, ētahi wā, well, mena, mena e waimarie ana tō marae, ka taea. He ah. kaikaranga, he taumata, ana, he, he kāhui ringawera, he kāhui whakarite i ngā kai. Kei te pai, engari ētahi tangahanga, tangihanga, tētahi o ngā kuia o, o te kāinga i pērā. Ko mātou i muri i mahi ana i ngā kai, ka horoi, ka unuhia ngā, ngā kākahu mahi, ka peke ki mua, ka whakatau i te manuhiri. Oh. He uauatanga nui uh, me te me taku rongo i te tukituki o te tapu o te noa i roto i tērā mahi, i te mea kāre i tau pai ngā whakaaro, kāre i tau pai te mauri ki te mahi e, e mahi nei e. Engari i mahi koe i runga i tō mōhio, ki te kore koe e mahi tērā mahi kua kore e tutuki te tikanga, nē? Kua kore e whakatau ngā manuhiri. E, e koirā ki a au te tino tikanga o te kōrero a Te Rangihau. Ka takahi au i aku tikanga kia ora i aku tikanga. Ehara i te mea e kī ana kia haere ki te takahi i ngā tikanga i runga i te kūare noa iho. Haere poka noa. Engari kia tino mate, mate, mate rawa atu nei kātahi anō koe ka takahi i tētahi tikanga kia ora i tētahi tikanga. E hoki ana aku mahara ki te matehanga o te wahine a Te Wharehuia. Ka tae ki te poroporoāki i, i roto i te whare o Tamatekapua, ka tū te kaumātua o Ngāti Whātua, ka mutu ngā kōrero ka mea ki a Te Wharehuia, te pouaru, nē? Te Wharehuia e tū ki te kōrero, nē? Koira te, koira te kawa i tērā marae. Arā, ka tū atu a Pou, a Pou, ka mea, Āe, he tikanga anō tā mātou. Kore rawa atu a Wharehuia i tū ki te kōrero. Ā, ka tae ki te hura kōhatu i Kauae. Ka tū anō te kaumātua nei i te urupā o Ngāti Whakaue ka mea ki Te Wharehuia, Te Wharehuia, kei a koe ngā kōrero. Ka rūrū mai te māhunga o Te Wharehuia. Whakaarau, he tohunga tērā. Oh, he Kāore he kaikōrero i tua atu i a Te Wharehuia. Ā, mō, nē, mō te... Irakati. Oh, irakati. irakati. Engari, ka titiro ki tērā koroua, ahakoa tana mōhio, koia te mea mōhio ki tana wahine, mm. mōhio ake i ngā mea katoa i whai kōrero ki te tangihanga o tana wahine. Mm. Uh, Me tana mōhio ki te hakatakoto i te kupu, oh, i te whakaaro, i te tōtō i ngā kare ā-roto. Engari ka wahanga. Mm. Ne? Ah. Ahakoa kei te mōhio tāua, ah, kāre ētahi paku kātata ki a ia te pai. Engari kāre tērā koroua i kōrero, kāre i whakamanamana, kāre i mahara, ū, he kōrero wēnei me, me puta i au, me rongo i te iwi. Ka noho puku tērā koroua. Ana, koia te mea tino mōhio ki tana wahine. Mm. Nō reira, ko te wharehuia te tauira ki a au. He nui, he nui ngā horopaki ko ia te tauira nei. Engari ko wētahi e pōhēhē nei me tū rā ki te kōrero nō te mea he kōrero kei a rātou, he aha nei, engari mm. a, koira te hōhā ki a au i, i te whanaketanga, nō te mea ko tāu e mōhio ana ka noho te paraurehe noa iho o wētahi kōrero maumau taima noa iho. Mm. Ko aua kōrero anō rā whakamanamana noa iho wētahi. Yeah. Me, me ērā āhuatanga kia, kia paku koke, koke whakatetaha ki, ki, te, ki tērā, ki te whaikōrero. Tuatahi, i roto i au nei e, e hakaaro ana, ehara i te mea ia tangata kōrero Māori me tū ki te whaikōrero. Oh. Ki te whakaaro ki ngā wā o ngā mātua tūpuna, ehara i te mea ko ia tangata he kaikōrero. Oh, yeah. Kei te kite au he He pae tawhiti tērā mō te hunga ako i te reo, ā, ka tū au ki te whaikōrero, ka kite hoki he nui ngā horopaki kāre he kaikōrero kē atu, nō reira me tū koe, āe, kai te mārama. Kāre mō te kōrero mō tērā āhuatanga, engari, tae atu ki ngā hui nui, he tangata kua tohua ki te kōrero, mā rātou ēnei kōrero e, e kawe. Engari, kei te kite au, ruarua noa iho ngā wā Ka tū ngā kaikōrero ki te paku hui i mua i te pōhiri, te whakawhitiwhiti whakaaro, ana he nui tonu ngā wā ka tau ki ngā hui, tōwaitia tērā kōrero, a e i, a e i, a e i, a e i, kua mahue a u, kua mahue a o, ina kare i te whai i te kōrero, kua āhua ngarongaro haere tērā, tērā āhuatanga. Arā anō ētahi pūkōrero, mm. ka, ka tino miharo ka kite, engari he aha ētahi āhuatanga hei whakaaro mā tātou, mā, mā matawhānui nei, kia tōia mai anō tērā mātāpono i roto i wā tātou kōrero. Ko te kanohi kitea tētahi mea nui, ne? Te noho puku noa iho. I te Koroneihana o te tau kua mahue ake nei, ko māua ko Pou Temara ka haere, ka tohutohuhia mātou e Waikato ko ngā kaikōro anake ka noho ki runga, ki te paepae, nē? Ka noho māua ki muri. Ka noho māua. Māua ko tērā pūkōrero rangatira ki te whakatakoto i te kōrero. Kāre he aha ki a ia te noho ki te rārangi tuarua. Engari anō wētahi ka oma ki te paepae ahakoa i kīia rā kau e noho ki te paepae mehemea kāre koe i te tū i te kōrero. Nō reira ki a au nei, e, ētahi wā me noho noa iho, me kite noa iho tō kanohi. Ehara i te mea me, me rongo te iwi i tō reo i ngā wā katoa. Nē? E, ki a au nei, ētahi e pōhēhē ana, mā reira ka rangatira, ka whai mana. Yeah, Engari, kei mua te tūru o ngā rangatira. Ah, engari ka kitea tō kuare, ka kitea tō whakamanamana i a koe anō. Mm. Ko, koira tētahi pōhēhē nui. Ko te mate o tērā, ki te tū ngā mea pai, ngā pūkōrero ki te, i te taha o ngā mea kāre i rite te pai, ka tere ka kitea ngā mea koretake. Mm. Nē. Engari koira tā te iwi, he tohu i te tangata mōhio ki te kaupapa tuarua. Mōhio ki te whakatakoto i te kōrero, mōhio i ngā kōrero, mōhio ki te whakautu i te wero, nē? Mm. Koirā nā tohu ki a au o te pūkōrero o te iwi, he tangata mōhio ki ngā kōrero. Ka mutu whai wheako. Āe, ehara i te mea ko te mea whai whakapapa rangatira. Kei te mōhio ki ētahi rangatira ana ngā whakapapa, rangatira ana ngā whakapapa engari mutunga mai nei o te koretake ki te kōrero. Ka whak, me whakatū i te mea mōhio ki ngā kōrero, nō te mea ko te mana o tana iwi kei runga i ana pakihiwi. Ki te pai ia, ko tana iwi ka pai. Ki te koretake ia, ko te katoa o tana waka ka koretake. Yeah, hē te kotahi, hē te katoa e. Nā, i te Koroneihana, ka, ka werohia mai te motu e Pou Temara. Ka mea ia, Kotahi tō mātou waka ko Mātaatua mai ngā Kurī ā-Whārei ki Tihirau. Kotahi tō mātou kaikōrero. He iwi mōhio mātou ki te, ki te kōrero Māori, engari kotahi tō mātou kaikōrero. E wero ana ki ngā iwi, nē? Ko tōku anō iwi tētahi. E Ka rua, e ka toru ngā kaimahi anō nei. Āra, ka mea Pou. He iwi mōhio mātou ki te kōrero Māori. He pūkōrero katoa wēnei, engari kotahi te kaikōrero mō Mātaatua waka mai ngā Kurī ā-Whārei ki Tihirau. Kua tohua. Kāre a, kāre a Ngāti Manawa i mea, ā, he kaikōrero tō mātou. Kāre a Ngāti Awa i mea he kaikōrero tō mātou. Kāre a Tūhoe i mea he kaikōrero tō mātou, Te Whakatōhea me Te Whānau-a-Apanui. Kāo. Nō reira, mehemea ka tareka e Mātaatua waka, he aha i kore e tareka e ngā iwi o te motu? He mea hei whakaaro mā tātou. Tāne mā, mēnā kei te whakarongo mai ki aku kōrero, e pai ana, mēnā koutou e riri mai ana, he tohu tērā e whakaae ana koutou ki āku kōrero. Mēnā e riri mai ana. Āe, mēnā e riri mai ana, he tohu tērā, e mōhio ana koutou he pono aku kōrero. Āe. E, wera momo āhuatanga, he, he mea nui, ana, me te, me te kite, te hononga i waenganui i ngā karanga, me ngā, me ngā whaikōrero. Ētahi e whakaaro nei, oh, he, he karanga, ka tū ki waho, ka karanga mai, karanga mai, karanga mai, haere mai, haere mai, haere mai, engari te hōhonutanga kei roto i ērā mahi, te reo o te wahine hei whaka, whakatuwhera i te ara, tōtō mai i ngā manuhiri. Ana, mena ngā kaikōrero mōhio kei te āta whakarongo ki ngā kaikaranga, he aha ngā kōrero e, e, e puta ana i roto i ngā karanga. Kua kite koe i ērā āhuatanga i roto i ngā kaikaranga, i roto i ngā tini hui kua tae atu koe? Uh, he wā ōna, he wā ōna ka tino uh, hihiri aku whakaaro i te mahi a te kaikaranga, ne? Mm. Ki te pai te kaikaranga, he whakaaweawe tērā i a au kia eke ki taumata kē, ne? Mm. Ina eke te kaikaranga, ko hau ka mea, ā, kāti, me eke anō waku kōrero, kia rite te pai a waku kōrero ki ngā karanga. Mm. Uh, kei, kei te mōhio au ki aku tino kaikaranga, takitahi ana rātou. Mm. Arā, ko hau tonu te mea kī ki taku wahine, There's elegance and simplicity of language. Mm. Kei reira tētahi ātaahuatanga, he aha te mate o te haere mai e te iwi ki runga i tō tātou marae. Mm. Koira taku koro ki taku wahine. Engari, ah, kāre nui aku koro mō te taha ki ngā wāhine, kei rīria au e ngā wāhine o te motu. Engari, ko hau tonu, he nui ngā wāhine nāku i aku ki te karanga. Mm. Ehara i te mea, nāku i whāngai ki te kupu, kua mea atu haere ki te pātiki ki te karanga ki ngā kau, Mm. Kia whai koe i tō reo, a, ko hau tonu te mea ki atu ki a rātou, a kāti, kia, paki, kia, kia paku piki, kia paku heke, ā, ka pai tērā. Ki te iere, ki te ihirangaranga. He nui ngā wāhine nāku i aku ki te karanga, mm. nāku i whāngai ki te kupu. Mm. Ka rau whakamā i tērā. Ko ngā wāhine tonu ngā mea whakatikatika i a au i ētahi wā. Uh, me autahi ki te, ki te whai kōrero. Yeah. Kaiako tuatahi, ana, anei ngā kōrero. Ana, koira te mea i tino, tino whakahau mai Ki au, hei, i mua i tō tū ki te kōrero, kōrero ki tō, ki tō rōpū, ki tō kāhui, kōrerotia ngā wāhine, kei te tū koe hei māngai mō rātou, mm. nō reira, whāia ngā kōrero kei a rātou. E koira te, koira pea te tohutohu nui, kaua koe e tū ki te kōrero mōu anō. Āe, o ka Nē? oha ki tērā āhuatanga. Kei, he māngai koe mō tō iwi, mō tō waka, mō ō tīpuna. Mm. Nō reira, koira te, te pīkautanga nui o wērā mahi. Mm. Ā, nō reira, he tohutohu wērā e whakaakona atu nei e au ki, ki aku tauira i konei, ki ngā mea tamariki ka taetae mai ki a au. Koirā aku kōrero ki a rātou. Nō reira, ka whai i tērā ara o te tangata kua tohua, ana, ka hoki ngā, ngā whakaaro ki tō kōrero mō tūpuna i haramai ki Ahitereiria, ana, me tukuna mai tērā, tērā tamaiti, ā, kia hoki mai ki te kāinga, ka kitea te pito mata, ka kitea te āhuatanga i roto i te tamaiti. Ka whakaaro ki ēnei tikanga mō te tohi. Te tūā, te tohi i ngā tamariki, i wā tātou tamariki. Nā, kua, kua āta ruku koutou uh, o tō whānau ake, uh, me, te, me te iwi whānui ki ēnei mahi, nē? He tikanga ātaahua tērā ki a au, te tohi i ā tātou tamariki, te whakatō i te mana atua ki roto i a rātou, uh, te whakatō i ngā, i ngā iho atua ki roto i ō rātou ngākau me ō rātou hinengaro. Ā, kia tipu Māori ai rātou i tēnei ao. Ko taku tamaiti tuarua, e iwa tau te pakeke ināianei, nā Pou rātou ko Paraone ko Pakake i tohi ki te awa o Ngaruroro i Ōmāhu i Heretaunga nei. Ā, he, he, he ata ataahua tērā. Ka mutu ko ngā kuia o te, o te marae i tae ake i taua ata, Katahi ano ratou ka kite i tenei mea i te tohi. Kua roa e āhua ngaro ana i tērā, tērā tikanga. I tāmia. Kua huri kē ki te, ki te tohi Karaitiana. Iriiri nei, nē? Iriiri, ē. Nē, i tāmia mai ērā tikanga. He nui ngā tamariki nāku i tohi i konei, ā, haramai ngā mātua ki a au ki te tono i a au ki te tohi ā rātou tamariki. Ā, te whakauru, te whaka, whakatō i, i te mana atua, koirā pea ki a au te, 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 te take, te kaupapa nui o te tohi. Engari he tikanga tērā e hokihoki haere mai nei i Aotea, i, i Kahungunu nei. Mm. Kāre pea i ngaro i, e whakapono ana au, i, i, āhua, i āhua ngaro pea i te nuinga o tātou iwi mō tētahi wā. Āe. Engari kei te kite e, e hokihoki mai ana i tērā pito, i tērā pito. Waimarie hoki mātou, tō, tō mātou whānau, he mea a Nanny mā i āta, ā, i āta wānanga rātou ko, ko māmā, ko ōku whaea, ā, nā rātou wērā tikanga i āta whakatō ki roto i ki, ki te whānau, ana kei te pērā waku whanaunga, ā, me wā rātou tamariki, ana, me te tohi hoki, tohi a, a tamariki nei, whakatō mana atua, ā, me ngā tohi ā-pakeke noa, mm. tohi ā-kaupapa, mm. ā, i mua i te tāngia ki te moko kanohi, ki te moko kauae, mm. ā, kua haere ki te wai, kua tohia, anei tō aranui haere ake nei. Mm. Tuku i ngā āhuatanga o mua, ā, o mua tērā, ā, ināianei kei te ara pērā, ana ko tātou kei te, kei te āta whāwhā, kei te āta whakaara anō i ērā tikanga, me te pai hoki, āe, pai mō te tamaiti, pai mō te tangata koia e tohia ana, engari kua tino kite au i te hua, i ngā hua mō te whānau. Te whānau ka tae atu ki te wai, tērā pea ko tā rātou tohi tuatahi ka kitea ngā āhuatanga, ū, ka rongo i te wairua, ka rongo i te ataahua. Ka tangi. He aha ētahi o ngā hua whānui kua kitea e koe i roto i wā koutou wānanga, i roto i wā koutou mahi? I te tohinga, i te tohinga o tā māua pēpē, kua tata nei te rua tau, uh, nā Anaha i tohi. Nā rāua mm. ko Anaha Hini o Ngāti Tarāwhai o Te Arawa, rāua ko Whatahoro Fox o Te Wairarapa. Mm. Nā rāua i tohi ki Tūtaekurī, i tae atu tētahi hoa ōku, he Pākehā. Engari he Pākehā ako ana i te reo, he rōia. Ā, ka, ka noho ia ki te mātakitaki i ā mātou mahi i roto i te tohi, ka haramai ki a au i muri mai, ka mea, i rongo ia i te ihi, i te wehi, i te wana, engari i rongo ia i te tapatahi o ngā ngākau katoa o te hunga i tae atu i tērā ata. Ko ō rātou kaha katoa i te whakapaua ki runga i te pepe, nē? Arā, koinei tā te Pākehā ki a au, koirā tāna i rongo ai. I rongo ia i te tuku a te katoa i ō rātou whakaaro pai, i ō rātou manako nui, i ō rātou manako roa, ā, i ō, i ā rātou īnoi, i ō rātou aha noa iho nei, hei painga mō te pēpē i roto i te tohi. Ka kitea i te mahi a te tohunga, nē? Ko tā te, te tohunga. Te tōtō, te atawhiri i aua aho ka, te whakatō, ka whakapūmau. Te whakaemi, te āmi mai i ngā mauri katoa o te iwi i reira, ā, kia, kia, Kia tutuki ai uh, i ngā atua ōna hiahia i roto i ana karakia, nē? Mm. Nā, ko te, ko te whakaemi, ko te āmi mai i ngā mauri katoa o ngā tāngata katoa i reira i tērā ata. Mm. Ko, katahi anō ka taka te kapa ki a au. Ah, koerā tā te tohi. Koirā tā te tohi. Kia tahuri ai i a koe te, te tangata whakapono kore. Te tangata whakapono iti, te tangata whakapono kore. Me pēhea e whakapono ai i a koe tērā tangata? Kia mea ia, ā, tērā pea. He, he mana kei tua. He, he aha nei kei hea rā, e whakarongo mai nā pea. Mm. Koirā ki a au te mahi nui a te tohunga. Atu i āna mahi tuku i te, uh, i ngā whakaaro ki ngā atua me te whakatau i te mana atua. Mm. Nō reira, he tika ngā tāhua te tohi. Ā, hei tēnei tau nei, 10 ngā tamariki ka tohea e au i muri mai tā mātou hautapu ki Waimārama. Mm. Engari, kua āta haere au ki ngā, ka āta huri au ki ngā mātua ka mea, e tohi ai au i tō tamaiti, me ta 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 ta, kōrua ngā mātua. He aha ngā ta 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 nei? O tuatahi, kāre au e tohi i te tamaiti, kāre e, kāre ngā mātua e kōrero Māori ki taua tamaiti. Mm. Mehemea ka... Kia, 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 kia atua, āta whakatakotoria he ara nui mō ēnei tamariki, nē. Kau e hari mai ō tamariki kia tohe au, nō te mea, ā, koinei te, koinei te karawhiu o te wā. Ai. Tuatahi rā, e tohi ai au i tō tamaiti, me kōrero Māori kōrua ki tā kōrua tamaiti. Mm. Nē, me whakatupu ki runga i te reo. Tuarua, me ako i ngā, i ngā karakia Māori me ngā kōrā tāua a te Māori. Kau e haria mai tō tamaiti au kia tohea, ā, ka haria ki te, ki te hāhi, kia iriiringia, ka whakatipungia ki roto i te hāhi anake. Mm. Kāre aku, kāre aku raruraru mehemea ka whakatipungia i roto i te Karaitiana me te taha Māori. Kāhore aku raruraru i tērā. Engari ko te, ko te tohi, kātahi ka, ka haria mm. uh, ki te Karaitiana, ka whakapakekingia mai i reira. E, whakataha ake ngā, e. Engari koe, koe rā pea aku kōrero ki ngā mātua. Mm. Uh, tuarua, ko tētahi kōrero, he aha tāu ki te tangata māne e tohi o tamariki? Mm. Ehara i te mea e kimi koha ana au, e kimi taonga ana au. Ana, he, he kaupapa nui tērā hei, hei wāhi kōrero mā tāua, i te mea, He nui. Wā tāua mahi, wā tātou mahi i roto i te ao Māori mō te kaupapa. Tēnei kōrero, mō te kaupapa. Tātou katoa ka mahi mō te kaupapa. Ka mahi utu kore, ka koha. Ana, koira te koha, koira te ngākau Māori. Kia kaua e karo, kia kaua e tāmi, kia kaua e whakaiti i tērā whakaaro. Āe, he mea nui tērā. Engari, pēnei i tērā kōrero, you know, me mihi a te tangata, he aha tā tātou mihi ki wā tātou tohunga, ki wā tātou kaiwhakahaere i ēnei kaupapa, ki ngā kaiako e, e whakaako ana i ēnei wānanga, kia kaua e noho, noho ēnei tikanga, ēnei mātauranga, ēnei taonga hei, hei mea noa. Āe, āe, mea noa, mea noa ki te tēpu ana, ā, tikina, mena he, he pai ki a koe, tikina atu. He tino taonga ēnei, ka yeah. mutu e āta manaakitia ana e koutou, e tātou, ngā, ngā mea e kawe ana i ēnei tikanga. He mea nui kia āta whakaarohia e tātou, he aha tā tātou koha. Nā, he, ehara i te mea he, he pūtea nahenahe, ehara i te mea me hoko mere pounamu mō ia tangata, no. aha rānei, engari he aha tō whakaaro ki te tangata nāna tēnei mahi i tō mai ki roto ki tō whānau, nāna i whakaako. Kua, kua āta wanangatia, you know, i, i kōrerohia me ēnei whānau, engari hmm. he aha ngā, he aha ngā kōrero i puta i roto i ērā kōrero? Kāre pai māku tērā kōrero, nē. Well, Ka... kāre i te kōrero mōu ake, engari he, he, ah. he aha ngā āhuatanga, you know, a, a, ao Māori whānui ah. nei. Kua whakamārama, ka, ka whakamārama au ki ētahi o ngā mātua nei. Hei, i mahi nui mātou ki te ako i ngā, i ngā mātauranga kei a mātou. Well, me kī he, he tohu kairangi. Ai. Kāre i taka noa mai te rangi. Ai. I mahi nui mātou, ka mutu, he mea ako mātou e tētahi ruanuku, Ai. e tētahi tangata e pupuri nei i ētahi mātauranga kāre nei i ētahi atu. Nō reira, ko te kōrero anō iho, he aha tāu whakahoki? Nō te mea ka mahi nui au ki te tohi i tō tamaiti, ka mm. whakapau au i ōku kaha katoa, mm. kia rata mai ngā atua ki aku karakia ka tahi, kia emi i a au ngā mauri katoa o te iwi reira ka rua, kia tipu mai tō tangata, kia, kia pakari mai te tupu mai o tō tangata mm. i roto mm. te ao Māori, kia tāwharautia ki te mana atua. E hia pō ka pau i a au ki te ako karakia, Me te ki te āta tito karakia. whakaharatau, āe, āta whakaū. Ehara i te mea haere atu ana au me aku, me aku karakia e rua e toru noa iho nei, ka ao. Mm. Nō reira, ko te, ko te kōrero noa iho, ki ngā iwi Māori katoa ka mātakitaki mai i ēnei kōrero, me whakaaro rangatira, nē? Mm. Ehara i te mea ki ana au, kia moni, kia, kia tewhatewha, kia aha nei. Mm. Engari whakatakoto te he whakaaro. Whakaaro. Āe. Hei whakaatu i tōu aroha ki te, ki te aroha nui o tērā tangata ki a koe. Mm. Koirā pea te kōrero. Ka whakaaro au ki ngā kaumātua, e, e, e noho taumata ana. He hui mate, toru rā, kei reira tērā kaumātua, tērā kuia hei, hei reo karanga mō tō marae, mō te toru rā, ao noa, i, i te kāinga, ao noa, pō noa, ao noa, pō noa, ao noa, pō noa. He aha, he aha wā tātou whakaaro ki a rātou? E, he, he, he pire rama hoki ah. tō rātou, he pire whare hoki wō rātou. Koira te hōhā o ētahi Māori, mm. entitled. Mm. You know, ka, ka pēnei mai, ah, koira tā rātou mahi. Kau e mm. utua. Kāre utua i te wā i ngā koroua. Well, he wā kē tēnei. Ai. He wā kē tēnei. Nō reira, a koe ka whakatau kia takoto tōu mate ki runga i tōu marae mō te rima rā, he tangata me noho ki te paepae, he tangata me noho ki te pae karanga, he tangata me noho ki muri ki te mahi. Mm. Nē? He mahi atu anō wā rātou. Nā. Yeah, te nuinga, kei te, kei te tamo i ō rātou mahi ake. Engari ko wētahi ka haramai nei pēnei te karoro, whakahokia tō rātou mara, ā, tūpāpaku ki te marae me ō rātou hiahia, anei ō mātou hiahia, mm. kāre piringa aro ki te kawa o te marae. Ā, mm. nehu rawa ake, kua taki haurangi, kua hoki, kāre kitea mō tētahi tekau tau, tau atu anō. Engari ka noho mai te pukamata ki te perepere koati mō te koretake o ngā komiti marae mō te koretake o te aha. Mm. Kua tae ki te wā kia utungia ngā mea noho ki runga i te marae. Well, mena me, me tamo koe i ō mahi, mena me ngaro koe i ō mahi whai, whai pūtea mō tō whare, me te toru rā ki konei, e. He roa tērā. Ka mutu ko ētahi Māori kāre whakaeke ki runga i te marae, mm. ka haere mā muri, Ka haere huna mā muri, nō reira noho ana ngā kaumātua nei i roto i te mātau i runga i te paepae, kāre he, kāre he manuhiri hei whakatau mā rātou. Ko ngā whānau nei kei te pirangi whakauru mai i ā rātou ake tikanga, kāre aro ki ngā tikanga a te marae. Nō reira, ko roa e mea ana, mehemea koutou kei te pirangi kia pērā koutou tikanga, kau e whakahokia ki te marae. Yeah, noho atu ki te kāinga. Koira taku kōrero ki ngā kēnge nei, nē? Kāhore au e whakahē i te whakahokinga mai a ngā kēnge, a ngā mānguru, a ngā mangu kaha rānei i ngā tūpāpaku ki runga i te marae. Engari ko tāku kupu, mahia ā koutou mahi i mua i te taenga mai ki konei. Tā koutou haurangi tahi me te tūpāpaku, te whā, te whakatū i te tūpāpaku, te aha noa iho nei, te hari i te. Mahia atu, engari Āe. mahia atu. Mahia i mua i te taunga ki runga i te marae. Tae mai ana ki runga i te marae, kuhu mai ki raro i ngā tikanga me ngā kawa o te marae. Mm. Waiho ā koutou mahi auau, aha noa iho nei, kia wehe rā anō te tūpāpaku. Mm. Engari te haere i ngā tūpāpaku ki runga i ngā taraka, ki te wīra haere i ngā rori, ā, kei te pai, engari kaua ki runga i tēnei marae. Mm. Nō reira, ki a au nei, kāhore e raruraru o tērā. Mm. Ka mutu ki te haere au ki te pēre, kore au e haere me āku tikanga Māori, e mōhio ana au. Me te tohutohu i a rātou. Ai, e mōhio ana he kawa kei reira, he whakahaere kei reira, mm. koe rau e kore nei haere ki reira. Pēnei i a rātou e kore nei haramai ki te marae, ētahi tāngata, nē, kāre mm. haramai ki te marae, he, he tū, he, he tū harsh rawa no te, no ngā tikanga. No ngā tohutohu. Yeah. Ka puritia ngā tūpāpaku ki te kāinga, nē. Ai. He, yeah. Nō reira, he aha pea ētahi, me te mea he rongoā, engari he aha ētahi āhuatanga, ētahi mahi mā tātou, tātou iwi whānui nei, e, e noho rangatira tuatahi wā tātou kaumātua kuia, e manaakitia ai rātou, e manaakitia hoki ai ngā, ngā tikanga o te marae. E rua noa ngā whiringa. Me whakamāmā ngā tikanga i runga i ngā marae, ka tahi. Ka rua, me ako te iwi Māori i ngā tikanga me ngā kawa me, me, me tō rātou reo. Koirā. Whakamāmā pēhea nei? Well, e whakaaro ana au, ko tētahi raruraru e kore nei te iwi e hoki ki ō rātou marae, ko te mataku i te kawa, ko te mataku i ngā tikanga, ko te kore e mōhio ki te reo, te tikanga me te kawa, nē? Yeah. Nō reira, tērā pea me whakamāmā. Ina whakamāmātia te tikanga e whakapono ana au, whakamāmātia ērā mea katoa, kua hoki mai a Tame Tike me Hare. Mm. Nā, oh. Me kōrero Māori pea ki runga i te marae. Kāhore au e tautoko i ēnei whakaaro, kei te mea noa iho au, me whakamāmā te tikanga me te kawa, me ako rānei te hanga nei i ngā tikanga, i ngā kawa me te reo. Mm. Ana kei te kite au, you know, ētahi o ngā mea ka hoki tikanga kore mai ki te marae, kia kite rātou i, i ngā tikanga, kia kite, kia rongo penei te tohi, wera, i tae atu ki ngā tohi, kia kite, kia rongo i te ātaahuatanga, i te hōhonutanga, ā, i te tapu o, o ērā tikanga, ka rata. Ine, ko, tātou katoa, ko, ko whakahaere wānanga i, i tōku ake marae, ka āta kōrero he aha i karanga ai, he aha i tū ai ki te whai kōrero, he aha ngā kaupapa hei kōrero mā te kaikōrero, he aha te take, hei, me hui koutou i waho i te waharoa, mm. āta whakarite i a koutou kōrero, āta whakarite i a koutou waiata, whakaritea te koha, mā wai e, e tuku, anei ngā, anei ngā rautaki e tae rangatira ai koutou you know, ki ngā, ki ngā hui mate. Ka kite i te miharo i roto i te iwi me te whakaaro, oh, oh, koina te take i pēnei ai ōku oh. tūpuna, oh, miharo, oh, marama. Well, i mea rā au ki a koe, ne? Um, I remember all of my growlings. Yeah, yeah, kore koe e wareware. Kei te maumahara ahau i taku tūnga ki te whaikōrero i te first cousin o taku māmā. Mm. Ka whakanohongia ahau. Mm. E taku kuia, e, e, e te kuia o tō mātou whānau, e Agnes Nuku, ka mea ia, you are a kirimate, that's your mother's first cousin, you don't speak. Yeah, he noho. You don't even sit on that paepae. Kōrero Pākehā mai ki a koe? Yep. Yeah. Kōrero Pākehā mai ki a au. I remember te wā tuatahi i mau tarau poto ai au ki runga i te paepae. Yeah. Basil Ihaia, kaumātua o Ngāti Manawa nei, ka mea mai ki a au, Heremi, kia pai tō āhua. Mm. Kōtuku Tomoana, dress me down i mua i te iwi whānui. Yeah. He kore nōku i noho ki te taha o te kaumātua ki te āwhina i runga i te paepae. Piri Prentice, dress me down publicly, nō te mea i whakahīhī au i runga i te paepae. Joe Northaver, ka riri mai ki a au, i te āhua taku whakatakoto i te kōaha. Mm. Materoa Haenga, e hia nei ana riringa mai ki a au, i te āhua taku whakapehapeha. Right. Ka mea mai ki a au, I saw you two speaking while Rawiri was talking on the marae. Mm. Effin rude. Oh, e koe ra nā whakaakoranga mai ki a au. Kore warewaretia. Wharehuia, ka mea mai ki a au, me mutu tō, tō mea i ō ringaringa pēnei te windmill. Pou Temara, e hia nei wana kōhetetanga mai ki a au. Uh. Ne? So, Reira, me, me maia te tangata e, e tū tonu ai i muri i ērā kōhetetanga maha nei. Engari e kore a muri a hoki a, ne? Ah. Ētahi tangata kāre pai ki te kōhete, ne? Ka kōhetengia ana kua hoki ki te kāinga ki te tangi mō te Whiore tekau hume, tau. kua, kua kore e hoki mai. No, I, mm. I remember all of those growlings. Mm. Koe rau i, koe rau i pakari ai. Mm. Yeah, so I think, I think either we relax ngā tikanga, which I don't agree with at all, me, or me ako. Me ako. Nō reira, ka pehe ako i te iwi ki ēnei tikanga? Well, he uaua anō tērā, nē, nō te mea he tohunga ngā tāngata katoa ki te tikanga. Kua rongo i ētahi mea mutunga mai o te kuare e kauhau nei i te tikanga. Whakaaro ai, nō hea mai tērā tikanga? Uh. Hangahanga noa iho tērā. Yeah. Nō reira, koirā tāku e aroha nei, ko wētahi tāngata ka mea i te Ko te kāpō e arahi ana i te ah. kāpō tērā. Ka mea rānei te tikanga hei kai patu i ētahi atu, nē? Anei mm. ahau me taku mōhio, mōhio ake au i a koe. Yeah, Ara, kāre, te, kāre te kuare e mōhio. Mm. Koira ta, kua rongo i ētahi o ōku anō whaea, i ētahi wā, whakaaro nei, ā, nō hea tērā kōrero, nō hea mm. tērā. Pēnei te kau e whāngai i tō pēpē ki roto i te wharenui, nō te mea he tapu. Haria tō pēpē ki waho. Mea te, e ki, e ki. Yeah. Ka tahi anō ka hoki mai i Mahinaarangi i Tūrangawaewae, tētahi whare tapu nei, hākari ai mātou i roto i tērā whare me te Kīngi. Inu waina ai mātou i roto i tērā whare, me ngā taonga tapu i roto i tērā whare. E ki, e ki, he tapu te whāngai pēpē i roto i te wharenui. He pōrangi tērā. Āhua pōrangi tērā. Arā, e kite ana au ko te Karaitiana kei te mm. hanumi haerehia me ngā, kei te hanumi haere me te tikanga Māori. Mm. Nō reira, yeah. Hei, hei whai tērā, tērā taura kōrero, ngā āhuatanga o te Karaitiana me, me ngā hāhi katoa, hari te mea ko tētahi, engari ngā whakaawenga o ngā hāhi rerekē uh, o, o, o tāwāhi, uh, ngā taunga mai ki, ki a tātou, kua kite, kua tino tāmia ngā, ngā tikanga Māori, ngā whakapono Māori uh, i roto i ngā, ngā rautau nei. Hono, tau mai ki tēnei wā, kua kite au i, i aku huri haere ki ngā hui rerekē, kua kite, ā, e āta huri haere ana te, te tai. Kua kite te aroha nui mai o, o tō tāua iwi Māori ki, ki wā tātou tikanga, ā, ki wā tātou kawenga, ki wā tātou karakia anō hoki. Ā, i ētahi wā e tukituki tonu ana, i ētahi wā e whenumi tonu ana, ka, ka karakia Karaitiana, ka haumi e hui e tāiki e i te mutunga, wērā momo āhuatanga, ana, kai te kite au, ā, āe, kāre anō kia tau, engari, kua pērā hoki tō kite i te huringa o ngā, ngā tikanga, kai te, kai te tahuri mai tō tāua iwi? I te tangihanga o Moana Jackson, ka eke mai a Ngāpuhi, mm. ka eke mai Te Tai Tokerau. Arā, ko tētahi o ngā kaikōrero ko Penetaui, yeah. tō tāua hoa. Arā, ka mea Penetaui ki au i muri mai tā rātou whakaheke me, hei, kāhore koutou e inoi i mua i ngā whaikōrero. I said, kāo. Mutu ana te karanga, kua whaikōrero tonu atu mātou. Mm. Kāre he inoi Karaitiana i waenganui i te karanga me te whaikōrero. Uh. Ka mea, oh, mātou katoa i Te Tai Tokerau kei te pērā tonu. Uh. Te nuinga o ngā marae i Kahungunu nei, he pērā. Ētahi hā, ētahi marae ka, ka inoi, engari kāhore au e pai ki tērā, mm. i Kahungunu nei. Me te, e pai ana ki au ā koutou whakahaere me tō koutou whakapono. Pai ki au, ka, e kore au e haukoti i te Ringatū, i te Rātana, i te Mihingare, i te Katorika, i a wai, i, i ngā Moromona nei. Engari, ki waenganui i ngā karanga me te whaikoro, mā tō inoi ka aha? Mm. Me te mea hoki ngā tauparapara he karakia anō hoki. Anō nei kāre i, kāre i whakawātengia e ngā wāhine, nē? Ki a au nei he takahitanga tērā i ngā wāhine. Kua oti kē i ngā wāhine te, te, te ara ka whakawātea. Ui. Arā, mutu ana ngā karanga, kua tū atu i te whaikōrero. Mm. Pai tonu ki a au ngā inoi i ngā pō, kāhore au e haukoti i te hāhi. Pai noa ki a, engari koira tētahi āhuatanga o te, o te whakaurutanga mai o te Karaitiana ki, ro, ki roto i te kawa Māori. Mm. Ki a au nei, mā te inoi ka aha. Koira tāku nā mahi i roto i tāku tauparapara. Mm. Nō reira, koira tētahi āhuatanga. Uh, engari, um, atu i tērā, e, e, e tūwhera ana aku whakaaro. Mm. Kāre au e tāpu i ngā, i ngā karaitiana nei, i ngā karakia Māori rānei. Engari ko te mea nui, kia, kia, kia kauanuanu tētahi ki tētahi. Mm. Kia kaua tētahi e tāmi i tētahi. Engari, Manohi anō, i Waimārama, i taku marae, kāore mātou e whaikōrero ki te urupā. Ka tae ki te urupā, kua tukuna mā ngā minita e tāpuke, kua mutu te wāhi ki a mātou i te marae. Tōna tikanga, mēnā kei te mātakitaki mai aku karangatanga pāpā, nē, koirā te tikanga, kāre tātou e whaikōrero. Ka whaikōrero tonu wētahi. Nō reira, he tauira noa iho tērā. Nō reira, ki te, ki te whakaaro koe ki te ao o ō tamariki, tae noa ki te wā o mokopuna, he aha ō toimata, he aha ō tūmanako, ā, mō te ao ki a rātou me tā rātou kawe i wā tātou tikanga? E āhua mataku ana au, nō te mea, um, convenience is trumping custom. Mm. Ko tātou kei te mōhio. No. Ko tātou ngā mea, oh, hei ahi pōhiri ai, me, me whakatau noa iho. Mm. No te mea. Haukotia kia, kia poto. Māmā ake. Mm. Koira pea te māharahara kei roto i a au. Ka mutu kāre taea au te aha. Mm. Kua hemo noa atu au a tērā wā. Engari, kua kite nei tāua i ēnei rā nei, mm. kei, te, kei te whai tātou i te ara māmā, kei te, kei te pareparea a tātou tikanga ki rāhaki. Mm. I rot, nā runga i te poto noa iho te wā. Nē, kei te pōhara tātou ā tāima nei. Mm. Nō reira, koe, koirā pea tētahi māharahara kei roto i a au, ka kaha rawa tā rātou whai i te ara māmā. Mm. Ka whakarērea haeretia. Kia māmā. Āe. Mm. Nō te mea koira te ao e ahu nei rātou. Uh, engari, ko taku tūmanako mō tōku ake marae i Waimārama, kia tū tonu taku marae i roto i te 100 tau e tū mai nei. Mm. Engari, kua kite nei i te āwhā nui, ngā waipuketanga i konei, haere nei te 100 tau, kei raro pea taku, kei raro pea taku marae i te moana. Mm. Uh, nō reira, me, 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 me whanake, me, me panoni ā tātou tikanga. He nui ngā marae kei Kahungunu nei i raru, i mate nui nei i ngā mm, waipuketanga. Ngā waipuke, aroha nā, be. Nō reira, me neke ki whenua mm. kē. Uh, me ērā tikanga, hiki mauri, me whakahou. Neke mauri, whakatō mauri. Āe. Pēnei i ngā tikanga i whakarereketia ai i te wā o te mate urutā. Mm. Eh? Ko ahau tonu tētahi whakaaro, he pai ki au te kore e hongi. e kore nōu e pai ki te haunga o te hā o tētahi koe. Whakaaro, oh, kāre, hia rau, e hia, e hia rau ihu kei tērā taha. Oh, me, ko mea tau ki aku whanaunga, me whakatārewa rānei tātou i te hongi? Ah, ka riri mai aku whaea. Kāo! Kia ū ki te tikanga. Oh. Ana, haramai ana te paepae, mutu ana te paepae, ko, ka, ko ō mātua. Aua, kāre mōhio e hoa. He nui aku tūmanako. Ko te mea nui ka tū tonu ō tātou marae hei wāhi whakakotahi i te iwi. Mm. Nē. He wāhi manaaki hoki i wā tātou manuhiri, nē. Kia ū ki te reo ki runga i te marae, kia ū te, ki te tikanga ki te kawa. Ko te tūmanako kei te pōhiri tonu tātou ā te 100 tau. Me whakapono tātou, kāre taea e tātou te aha, ka huri te ao i tāna huri. Ehara i te mea ko te ahurea Māori anake e raruraru nei. Ko ngā ahurea o ngā iwi taketake katoa o te ao, kei te pakanga kia ū tonu ā rātou tikanga me ō rātou kawa. Hoi anō, ko tā tāua mahi he whakatō i te kākano ki roto i ā tāua tauira me ā tāua tamariki, ā, kia ū ai rātou. Koirā anō iho pea. Kia ea ai ērā tūmanako. Kei te ao wairua, kua tae tonu tāua ki te ao wairua a tērā wā. Ka pēnei te, mai te ao wairua. Ah. Nā, hoi nō, e tōku tuakana e mihi nui ana ki a koe. Mōu e kawe nei i ēnei tini kaupapa, ā, mōu e whakatinana nei i ēnei mātāpono, i ēnei uara, i ēnei tikanga i tuku iho e, e ō tūpuna, e ō tāua tūpuna, e ō tāua kaiako, Wērā kaumātua i kōrerohia e koe, ā, e, e ngā kaikōhete i a koe, i ō tātou kuia, mm -hmm. me te whakaaro tonu ki a Whaea Materoa mā. Mm -hmm. Ā, wērā, tērā aroha i tukua mai ki a koe, ā, tukua mai ki a tātou, engari ko koe tērā kei te kawe tonu i ērā, i ērā whakaaro, i tērā aroha, ā, hei painga mō tō iwi, ā, mō ō tāua iwi, mō ō tātou iwi, ā, huri noa i te motu. Nō reira, Tēnei te mihi nui ki a koe, mōu i whai wāhi mai ki te kaupapa nei, ā, mōu e, e hīkoi nei i tēnei hīkoi i tō ao, e kara, tēnā koe. Tēnā koe me te iwi kā whakarongo mai nei ki ēnei kōrero. Kia ora tātou. Kia ora. He mihi nui tēnei ki ngā pūkōrero, ki ngā kaihāpai, otirā ki Te Mātāwai, nā rātou te pūtea tautoko. Kia ūkaipō te reo.